Ada kuplek ongkoh kalah. Makanya besok-besok menyabut dah di Kerawang. Nyabut di Kerawang. Bantuin nandur. Bagaimana kira-kira anak ama si ganteng si kasep Aswatama si banteng si macan si galak. Udah cecurut lagi baik. Kedoyan emang tukang kedemu makan cecurut. Tong panjang-panjang. Di kebangetan panjang bae dan baenya kalau ningga nggak kaget, coba kalau kaget tukang bohong. Asa kaget juga mukanya pada biru. Lagi malam udah bukan biru lagi, merah warnanya diganti. Demi ngebela keadaan Prabu Duryudana di lebah ini biarpun bertempur hancur jadi abu, remek jadi beling, jadi persoalan asalkan bisa kalahkan Bambang Sudingrana. Cocok, cocok. Emang lagi di Arab-Arab geretakan Aswatama yang udah ketahuan asa blengkai. Coba blengkai. Kalau orang sini mengerti, kalau lagi malam nggak ada yang ngerti. Mundur Kanjeng Rama, biar nanti Bambang Aswatama. Kalau ngomong mengger tuh kudu ada geretakannya. Jangan pria, pria. Aswatama giliran ngomong suaranya kecil. Yang begini nih baru mantep dah. Bambang Sunting Rana yang menurut Aswatama daripada cilaka lebih baik bawa Dewi Sutiragin. Diserahkan atau syukur tidak diserahkan, biarpun sampai jadi palang dada tetap aku bakal maju sampai. Iya, Bambang Aswatama. Wajah Aswatama lawan dia tambah Lagi takut pasukan Kurawa masing-masing ya. udah ketahuan, asal begitu juga udah mampus musuhnya, udah mati. Kalau bisa mau jangan dikasih ampun model begitu mah. Aswatama udah boleh nangkep, cekek, udah boleh nyekek, bawa ke jalan besar, seret. Pengen tahu biar dia ngerasain sakit. Ilas, diilas-ilas. Coba, coba. Anak bakal kebanggaan orang tua mah begitu tuh. Berarti tiap itu juga anak bukan tibang sekedar omong, udah kenyataan. Berantemnya menang, tibang sunting ranah ya, tibang tampang pria-pria, tampang letter juga samanya kayak tukang selukat. Tibang mula-mulanya doang, giliran dideketin mah takut. Saking ku takutnya sekarang begini mondok moe. Mondok moenya di Cijengkol. Kagak tahu dia mau mondok moe ngebunet. Udah kagak balik-balik, udah kagak mandi, udah kagak makan. Jarang urut. Coba lu dia pakai sih gak diampuni dah. Model begitu mah kalau bisa mah dikarungin. Karungin digandulin batu, ceburin tuh ke kali. Kali ini yang rada bau. Wah. Ah, Jawa, Jawa, Jawa. Seret, seret. Cekek, cekek. Apa yang kudu dilamotin, apa yang kudu dicekek? Kenapa tong? Tong, tong apa tong? Wah, wah, emang masih ada uang? Wah, udah kagak lagi disebutin baik. Udah wah kagak, emaknya kagak. Emaknya munggah haji kagak balik-balik. Wah, cilaka, emak jangan lagi sifat tenaga, ilmu, kepengaruhan dari orang tua nggak ada sama sekali bisa ngalahin Bambang Sunting Rana. Ah, Jawa, Jawa. Bagaimana eleh? Ah, Jawa, Jawa. Udah injak. Jadi eleh berantemnya. Ya begitulah kira-kira. Tuh, tuh, tuh. Emang dasar anak yang kurang ajar. Dilebain ini baru dah. Dibikin malu sama anak. Orang dari mana-mana datang minta ke orang tua, minta syariat ke orang tua. Tinggal di anak sendiri mah dipinta mah pinta, diamali mah kagak. Bagaimana mau maju disuruh puasa jangan makan garam. Kecap mah dilamotin. Puasa hari Jumat, juga. Hari Jumat jangan makan nasi. Makan bubur. Lemper mah digadoin. Bari yang mau opor. Bagaimana mau manjur coba? Baru udah kejadian begini mah kerasa. Makanya kalau sama orang tua mah jangan sopan ngebantai, ngebantai. Dilebain di baru dah. Udah. Itu juga yang namanya anak mah, orang tua mah kesian ke anak daripada bakalnya jadi cilaka. Emang kemarin-kemarin makanya tadi anak nggak disuruh maju, orang habis diinfus. Berak. Kebanyakan makan daging kambing kemarin. Udah mundur dah, mundur, mundur, mundur. Kalau memang orang tua rasa berani, jangan anak bisa sebaik. Si Bangkawara, si Muris Tunjung, tukang rebab samber gede. Jangan dah, jangan. Kesian. Ongko akur banget sekarang sama saudara, jadi mana jadi soren-soren. Iya. Udah kayak Robi kemana lagi berdua-dua. Udah kayak Ipin-Ipin. Nah, coba temanjak segala cecek orang ke dapur dah. Itu memang panjang sialan yang begitu benar. Ongko tibang jadi bahan omongan di sono kejelekan, di sini tibang ambek-ambekan. Menjes kagak megaweannya. Panjang mah kalau masih gede ambek mah dianggapnya kurang pengalaman. Makanya di rombongan paman mah alhamdulillah nggak ada kerisuan, nggak ada keributan. Tenang-tenang baik. Ini masalah mintanya kali ini. Kalau kata nenek Ino, tenang-tenang hayah. Itu juga di zaman sekarang mah yang penting mah asal pergaulan. Seni ya kudu bertemannya sama seni. Apalagi tuh yang di belakang mah jauh-jauh dari Kerawang, saking kubelanya nabung ke sono, ke Cikarang apa kemana? Pulang ke lagi dia. Buat balik lagi. Apa tadi juga udah paman serong. Udah diserong kapan tadi alamatnya? Belum nyampe. Misra mah tadi pagi orang lagi dinasnya. Lagi ada kerjaan dia mah kalau nggak salah lagi nerap keramik. Ini mah mau kagak mau kudu si Gordon yang maju gitu. Nah itu si Pati Karna. Kata dia mah katanya Gordon orang Cikebang. Bukan Gordon orang Cikebang ini mah. Itu tetangganya Mawandi yang adanya di Benteng. Angger Adipati Karna bahaya. Sekaulah Adipati Karna raja awak. Mau dikejar terus. Ini kira-kira ada kejadian apa sampai segitu bingungnya dilihat pada Adipati Karna. Langger mah bener-bener kagak mau kali ya. Pakai pura-pura kagak tahu. Pan semua pasukan mah tuh udah pada babak belur. Udah pada kesakitan. Yang patah, yang sakit perut. Pan udah ketahuan asa sakit perut mah pan udah kerasa kriwik-kriwik. Apalagi dibawain goreng nasi mah. Kalau ini telur anget pindah itu opor ayam. Kuning-kuning. Kalau mau gegares udah lebih dulu. Orang habis dimakan setan dimakan. Maju ini mah kudu maju dah. Harapan Paman Wiku mah cuman angger doang Adipati Karna yang bisa kudu ngalahin Bambang Sunting Rama. Bagaimana kira-kira angger siap? Demi ngabela atau ngebantu Prabu Duryodhana. Jangan lagi sifat hidupnya Adipati Karna, matinya Adipati Karna ikhlas sah dan redho. Oh. Cocok, cocok. Cok, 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 cok. Nanti Adipati Karna yang bakal kejauhan pada Paman Wiku. Siapa ini kalau boleh tahu? Jadi sampean pengen kenal pada diri aku? Ya pengen kenal nih. Aku Adipati Karna Satria Raja Negara ing Awangga. Oh Adipati Karna. Maksudnya diri sampean nih yang bakal jadi pangeran, yang bakal ngebantu Prabu Duryodhana supaya biar bisa ke bawah Dewi Sutiragen. Kira-kira mampu nggak mampu? Kenapa jangan lagi? Disangka banyak. Dia punya tenaga luar biasa. Tapi Adipati Karna mah moal bakal nyerah. Sampai dimanapun juga sekalipun tenaga nggak ada kekuatan dia nanti mau dipentangkan panah. Pengen tahu sampai di mana dia punya kekuatan. Di lebah ini mah terpaksa mesti dilepas. Kalau nggak dilepas ini mual bakalnya nanti urusan bisa jadi beres. Biar tahu rasa kena panah Adipati. Balik lagi. Nggak disangka berarti. Jangan dianggap orang sembarangan. Tapi sekali boleh itu menguji. Nih yang kedua kali bakal jadi hancur Bang Basuki. Repot ini kalau diladenin aja. Coba kalau misal kena panah mati mah belum tentu, setengah mati mah udah pasti. Di lebah ini mah kudu berpinter-pinter. Sekiranya bakal jadi cilaka mah jangan kita paksain. Wadah. Pasti coba. Lah paman udah kayak bangok. Lagi macok. Ini mah nggak kudu dibiarin aja dah. Dan sekiranya semua hampir ke desa nggak ada yang sanggup. Ini paman kudu ngasih laporan, mau kagak mau kudu balik. Kudu ngasih laporan sama Prabu Duryudana. Dasaran udah usahain ya tuh. Hasil kita harapin nggak hasil ya kudu nerimain. Berarti bang 40 mah kebagian. Tukang serentem 30, selukat 40 jadi 70 berdua dah. Hitung-hitung ngulangin ongkos dasar di rumah segara ini. Masih kalau warga. Lah bukan. Angger silakan silakan. Semua pasukan tidak ada yang mampu melawan Bapak. Akhirnya nyata pasukan para Kurawa. Mun Mundur satu persatu, tidak ada yang sanggup melawan Bambang Suntingrana. Belum angkat cerita para Kurawa. Kita ceritakan nyata. Marga Sopana, marga jalan Sopana, tinggal di tinggal jalan ada Raja Satria ngaku nama Bambang Waliwarna, Bambang Waliwarna. Bambang Waliwarna begitu jalan ngerasa kaget nemuin surat yang jatuh dari atas langit. Begitu dibaca-baca kalau surat itu teh isinya surat sayembara. Inilah kita ceritakan nyatanya Bambang Waliwarna. Satria Impang Satria Impang Sebenarnya kalau menurut kaget mah kaget rasanya. Begitu lagi ada di tengah-tengah perjalanan, ini surat teh datang tiba dari atas. Cuman aku juga nggak tahu ini teh isi. surat apa penjelasannya? Ya barangkali mungkin ini surat bisa jadi manfaat, bisa berguna bagi diri aku.